le soleil va bientôt se coucher et annoncer la fin de cette heureuse et agréable période que fut l'été. Alors que ces dernières lueurs caressent l'horizon comme pour s'agripper lui aussi aux derniers vestiges du jour, la nature s'efface pour laisser place à son plus majestueux phénomène. La migration du sol pleureur. N'est-il pas magnifique, doté de ces milliers de branches qui s'élèvent toujours plus haut, puis retombent comme une tignasse mal peignée, recouvrant de ce qu'elles peuvent ce tronc qui n'est autre que la force incarnée. Mais observons plutôt la manière dont ce spécimen s'apprête à prendre son envol, tel le héron cendré d'Europe de l'Est, faisant vibrer ses membres d'une manière rappelant l'ondulation des vagues dans le bassin armoricain. Ça y est, la période de prise d'air arrive enfin à son paroxysme tant attendu. Le spécimen va pouvoir prendre son envol vers de lointains bords de lac que nous pouvons aisément imaginer à sa mine ravie. Un bruit ? Se peut-il qu'il ait entendu ce cri, que l'on pourrait prendre pour celui d'un osier ou d'un marceau, un de ses proches cousins ? Toujours est-il qu'il ne nous reviendra pas avant le début du printemps. Afin de rendre le documentaire plus authentique et plus scotchant, et avouons-le, moins chiant, nous avons décidé d'envoyer une équipe de spécialistes attacher une caméra embarquée sur un spécimen de sol pleureur, peu de temps avant sa prochaine migration, ce qui rendra véridique la vivacité de nos dires. D'ailleurs, à l'heure où nous parlons, le sol pleureur ne se doute absolument de rien et continue de vivre sa vie comme s'il allait migrer prochainement. Quel couillon! Alors les gonzesses, en forme? J'espère que oui, parce qu'aujourd'hui on va pas faire du tricot. On s'est pas entraîné comme des branleurs et aujourd'hui on va tout donner, on va faire ça dans les règles. Chef, je peux aller faire pipi? Ta gueule poupée, t'as qu'à mettre ta couche. Pour la peine tu passeras en première ligne. 1, 2, go, allez on y va. On se bouge le cul. Allez, bande de branleurs, plus vite que ça. Je me pars, on va entraîner, allez. Face à la douleur qu'éprouve en ce moment même notre spécimen, et par pure éthique, nous n'avons pu vous diffuser ces images. C'est pas vilain comme quoi. Je reviendrai, ma foi. Il arrive souvent que, durant la lente migration vers les lointains bords de lac que nous pouvons aisément imaginer, le sol pleureur est pris d'un point de côté et tend à se reposer. Il arrive fréquemment aussi que, lorsqu'il s'acoquine à un troupeau, le sol pleureur se trouve une femelle avec laquelle il va se poser, tel un couple d'inséparables, sur les fils électriques, provoquant ainsi quelques dégâts. N'ayant malheureusement pu piquer sur le vif le repos d'un troupeau de sol pleureur en milieu découvert, l'équipe documentaire vous propose ici une reconstitution plus vraie que nature de ce phénomène d'une extraordinaire beauté et surtout d'une insaisissable rareté. Kevin, mon petit Kevin. Kevin, mon garçon, voulez-vous montrer à nos amis naturalistes comment s'y prend-on pour mimer le sol pleureur ? Très bien. Baissez la tête maintenant, voulez-vous ? Ne bougez plus. Voici en effet, chers amis amoureux de la nature, la plus belle démonstration de rassemblement de sol pleureurs reconstitués, n'est-il pas ? Tu m'en couperas 12 terres, l'hiver va être rude. Une chose à savoir néanmoins sur les déplacements de notre sujet. Un petit bout de pain ? Fort volontiers. Le sol pleureur se déplace uniquement la nuit,
sa lenteur ne lui permettant pas d'être exposé à la vue de quelques chasseurs en plein jour. Ah, un morceau. Un marceau? Non mon ami, le bruit est bien trop étouffé. Non, je vous assure. C'est un sol à branches tombantes. Si certains d'entre eux ne peuvent résister à la folie meurtrière des hommes dans leur soif de chaleur, notre spécimen s'en est, lui, sorti indemne. N'est-ce pas, Justin? Car voyez-vous, notre spécimen a fait preuve de robustesse, de finesse et d'intelligence, cherchant alors le coin idéal pour se cacher, vivre, manger, durant les 6 mois qu'il passerait au chaud, loin de son lieu de ponte.